Adambel sambo de magnitisum. Sala zijier. Sala thia nhite shi ho bioni de me. Sala de zi hmia ho de ya me. Sala kanami chang ya he bio mu le ho khu kili ya aba mu shi me. Abia ha sala ga du chongwe ngwe ne leo ayo ga du nya bi yo khai du me. Khuyên nghe abia ha cho shi ba thở me shi ne thua he ta cho hang hơ lue ene me. Nga no ma ơn che bi mi si kha ho da yang biểu mà nga cho shi nga myang ma mo ga ba phanya ni ngang lum byum ge ga du phe chang ti chang bi ne lao le nga no mang sa mà. Khuyên nghe he ta cho ha abia hang e khu la khu hơ lue ene me. Nga sang phao na ha she no nga ma ơn che bao kha du da ti a me. Nga ma lum byu me la khu mu ze chang no no cho xiang ba phanya te a. Nga ma la khu so ha ti gai yo ha lum byu mo no cho xiang ma bi ba phang le ma a. Khuyên nghe abia ha cho thua khuyên khang cho ha biểu he ta cho hang obia ne o. Ayo mang hơ lue ene me. Nga cho shi nga myang ma mo ga ba phang ga du no ma nu ma chana nga ga na ha she nga ga du zo ha za yo e phalon thang sha ne lao nga ayo de ya de je la ta pho ya ma phe la lo khang khwe khang bi ne la ni enel no ma gan che nga lum byung ge ga du he chang ti chang za ni a phu kha ge lue ngang on ne o le nge cho ne lao. Khuyên nghe e phalo ho he ta cho ha gan che nu lu me he ta cho ha e phalo a mơ lo khen u la lu he ta cho ha de me shi abia hang e khu ne nga sang phao na ha she khuyên lue ma nge ni de ya hơ kho ho de yang ya lu khang khuyên khang ho nga nong bi ma nga cho ha de me shi nga nong bi ma no cho shi ba phang yo. Khuyên nghe abia ha khuyên khang cho hang obia me. Khuyên na khuyên khang cho ha ga ayo e phalon ene no nu ma chana nga ga na ha she nga nong de ya a phu bi ma ngang a phu yu ne lao le nga nong sa ma. Khuyên na nga cho shi khuyên ga ba phang ma. Khuyên nghe e phalo abia hang e khu ne nga sang phao ngang na ha ne la she phu ho ya she ke phu mi cha ti ko anya yo kha a je nya như la no cho shi ba phang yo. Khuyên nghe abia ha e phalo ne ga chao he ta cho ha ga lue abia ha e phalo jiga jikha mu ga chao phu ho ya she ke sa ne me. Salang ba phang khuyên mi ne mam le mơ me shi ma phe lang ya e phalo de ya khuyên kho zhe zhe me. De ya khuyên kho de ya la khuyên ya lu khang de ya la khuyên de abo do to lu ho ya kha jo kha de de ho abia ha myong gang pi la me. Khuyên mơ lo khan kha u la he ta cho ha me shi pi la me. Khuyên na abia ha kanami cha mam le mơ me shi ma phe la de yang ya lu khang la khuyên ayo mi za sala ba phang me. Mam le mơ he bio mơ ayo mơ me. Khuyên nghe ne na de ya khuyên kho ho de yang ya lu khang kho lum byum ge ga du he ta cho ha ne abia hang on ze ne me.